Nyob zoo sawv ntxov tag nrho kuv ib tsoom kwv tij Hmoob tshua. Ces sawv ntxov no kuv yuav mus xa uas ib lub hnab thiab ob phob tsig no rau yam kwv tij na. Phob no yog cov pav ka taw na. Nej saib hauv no ntsw yim cuaj txoj nkawd no hauv no na. Ntsw yim cuaj txoj, saum no mam ntsw ob txoj, zoo tiag tiag li na. Phob no yog phob pav ka taw, phob no phob tshau ka taw na, nej saib na. Kwv tij, kuv muab tso ze nej saib nej thiaj pom na, nej saib na. Ntsw yim cuaj txoj no na, yim cuaj txoj txog qhov no. Kom txhob lov na, qhov ntug ntug kom txhob lov, mam li mus rau uas saum no ces yog uas plaub txoj xwb. Nej saib puas zoo na, plaub txoj xwb na. Zas tus maug no mas phim haj fab tshaj plaws yom. Kwv tij yom, zas tus maug no na, phim haj fab tshaj li. Lub hnab no na, hnab no ces muaj ib lub hnab uas ntim qaib qus zawm ncauj nyob hauv thiab na, nej saib no tsis muaj. Ib lub hnab no ces tau ib tus pas no nrog, tus pas no nrog, thiab ho tau no nrog na, tau lub hnab nqa qaib qus na. Ob lub qhov no, ob lub qhov uas thaum koj cuab mag qaib koj muab qaib tso lub hnab, ob lub qhov dhau qaib ob tug ko taw los na kwv tij na. Ok. Ob, tu siab kawg kwv tij Hmoob Hmoob tshua, kuv tus YouTube uas neeg caum coob coob uas pua txhiab leej ntawd, nws tau ploj mus yam lawm pab tsis tau li ces ib zaug no kuv ho ua tus tshiab no nej ho los đăng ký los subscribe los caum kuv na, kwv tij Hmoob tshua na. Ces peb sib ntsib li no na, nyob zoo nej os.